Manera ta conoci, durante di pandemia, Aruba a presta como 906 miyon florin di Hulanda pa diferente motibo. Por ehempel, nos a bin cu proyecto di fase pa yuda esnan cu a perde trabou. Nos a bin cu proyecto di loonsubsidie pa yuda sector priva mantene trahadornan riba nan payroll. Y asina tot tin varios proyecto di sosten cu, bo por bisa, un den cada dos adulto na Aruba tabata depende di dje y nos mester a presta e placa ey. Por cierto, mester bisa cu e motibo cu Aruba su recuperacion ta asina impresionante y a cuminsa asina trempan, segun IMF, ta danki na hecho cu nos a tuma e decision aki hopi trempan durante di pandemia tambe. Pues e ta un fiansa necesario pa scapa bida di hende y pa por recupera nos pais. Wel, e fiansa ey a vence ayera, 10 di october. Durante e ultimo luna nos a negocia y Hulanda a duna nos dos opcion. Un opcion ta nos por refinancia esaki serca nan na interes di mercado, of si nos kier interes mas abou, e ora nos mester cumpli cu condicion, entre otro, di duna nan un rijkswet pa supervision financiero. Manera ta conoci tambe, Parlamento a indica cu no ta sostene e rijkswet aki di RAFT y a pasa un mocion cu e mayoria di Parlamento pa trek in e RAFT aki nan pasobra e lo perhudica nos crecemento y lo perhudica economia di nos pais. Esaki ta comentarionan cu henter Parlamento a hasi ora cu nan a haya ley aña pasa. Tambe esnan cu awo ta na fabor pa sigui cu e RAFT. Nos papiando aki di fraccion di MAS, Accion 21 y dos parlamentarionan independiente cu a sali for di AVP. Pues no tin RAFT mas riba mesa, Parlamento a tuma e ultimo palabra, a dicidi esey. Pues awor nos a sigui cu otro alternativa y den cuadro nos papiando awor aki di un alternativa hibrida. Un alternativa den cual algun aspecto ta regla den Rijkswet y algun otro aspecto den landsverordening mes. Asina purba acomoda ambos banda, tanto Parlamento como Hulanda, den discusion aki nan. Pero, pa nos por traha e opcion hibrida aki, ta tuma tempo y nos a haya tempo tambe te fin di aña, pa asina nos por yega na otro, Hulanda y Aruba, riba un acuerdo riba nivel di gobierno. Nos target ta, nos meta ta pa prome 1 di december, nos yega na un acuerdo y awor e interes lo baha ainda mas compara cu awor aki. Y pues nos tin tempo ainda pa esaki y nos ta na mesa riba e tema aki. Mientras tanto, mester a cera un acuerdo di refinanciamento en vista di fecha di 10 di october. Pues, tocante di acuerdo aki cu a firma ayera, 10 di october, gobierno a firma, Minister di Finanzas a firma esaki, Hulanda a ofrece nos un fiansa pa 20 aña, un annuitaire lening di 20 aña, na interes di 6,9%. Nos no ta di acuerdo cu e interes aki, nos a purba negocia esaki, pero no tabatin oido. Nos a acepta e 6,9 pa nos rescata e reputacion financiero di nos pais y pa nos no pone Aruba na ningun riesgo di por bay den default pa ningun di debe di Aruba, pues esey ta importante pa nos. Mesora cu nos a firma, nos a informa Parlamento di esaki extensamente, nos a informa Eerste Kamer y Tweede Kamer y proximamente nos ta bay den un reunion cu gremio sindical y comercial pa splica esaki y pa contesta cualkier pregunta cu nan por tin.